Nama saya Sulafir Kok dari Kampung Solok, mengidap penyakit kurang darah dan ada batu di buah pinggang. Didapati oleh dokter pakar swasta di Aprisia, dan darah tinggi juga saya idap juga, dan selepas itu saya jumpa lah ini produk kopi serang burung sama jus serang burung. Saya makan ini produk 2 kotak saja, saya sudah dapat kesembuhan dari ini produk. Dan siapa yang mau siapa yang merasa ada penyakit macam saya, mencoba lah ini produk kopi serang burung dan jus serang burung. Sekian, terima kasih.